Rosaryo ta na pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misteryos a kekatamung pigunaman ngeni, ila ring misteryos na ning ligaya. Ing mumunang misteryo na ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo na ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo na ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng kasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo na ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api na ning impyerno. Iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo na ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna na ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mga tatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli na ning kasantu-santusan a Rosario na ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo a Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. I Mister Edwin Mejia a manuknangan Arayat, Pampanga, at i Miss Elisa Tayag a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king February 19, 2022, a maganap king Saint Thomas the Apostle Parish, Poblacion, Santo Tomas, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina na ning parokya. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala karing kapasalamatan tamu, karing panalangin tamu, antimong kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mister and Missus Rodolfo Dimacali, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Missus Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mister and Missus Renato David, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Missus Frida Gomez, Mister and Missus Benjamin Singyan, Mister and Missus Rene Rivera, Jaime and Marie Julie Roman, Mamerto and Sinya Dizon, Rosita Laksamana, Jigger and Ria Ducut, Joel and Rene Ronquillo, Mister and Missus Antonio Borlat, Marcio Antonio Cunanan, Mamerto and Sinya Dizon, Mister and Missus Noel Dimabuyu, Mister and Missus Nestor Pagcu, Mister and Missus John Derrick Dimabuyu, kambe da ring karelang pamilya. Para karing kayadwanan, special intentions, da ri Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jesse Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Missus Eduardo D. Mandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Carmelita Ferrer, Jethro Gintu, at Hailin Lingat, at para king aldo nang kebaitan Ofelia Tolentino, king 90th birthday na, Lilia Pineda, king 70th birthday, Teresita Liangco, Paul Mendoza, Rich Andre Dimatulak, para king malagwa nang kapaldanan Francisca Lampa at i Domingo Rabang, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ri Jaime king second death anniversary na, Joel, 40 days, Manuel Senior, Milagros Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Arturo Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Alvin, Francisco, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Teodora, Elisea, Isabel, Francisco, Nicolasa, Teresita, Virginia, Juan, Patricio, Florencia, Gloria, Rosalia, Alfredo, Elvira, Lydia, Jose Senior, Epifania, Anastasio, Teresa, Aleja, Epifanio, Hener, Asuncion, Fernando, Julian Senior, Domingo, Mark Joseph, Eduardo, Maria, Elio, Victor, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, abe-abe tamu pu mitipun, pupuri at pasalamat king Ginu, talakad ta pu at idalit taya ing pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu kaniting kapagmasusyan ning banal a misa para king kafiesta na ning Santo Niño. King kekatang pamagdebosyun keya, yampang tala ring kekatang panalangin, kayadwanan, at kapagnasan. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawan talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, At kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi laligapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi lagi nami matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababan ning keyang pangatau, at asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kaynan ning keyang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king kayarian a busal mi king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, o Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirakayanan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ring tambayuk karing karelang pago, ika, o Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu. At iya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, ing kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trompeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios a Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katang kanuanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na na katamu bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaganan na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya, uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, Manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios, ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan a lasa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad. Atiku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu naman tutuburan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king fiesta ning Paskua. Inyang labi neng aduang banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat na ning fiesta, minuli la. Dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra apansin nganiti ring pengari na. Inisip da, kayabe ra ne king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansinan da king e re kayabe. Penintun de karing kakaluguran da ampon kamag-anak, dapot e re ikit. Inya migbalik la king Jerusalem ban panintunan de. King katlung aldo, atagmuan de kilub ning templo. Makalukluk yang kayabe da ring Judio a talaturu, makiramdam ya't mangutang karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam keya king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na inyang ikit de at ngana ning ima na keya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tata mu ampo aku, migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" dapot e ra intindian ing buri nang sabian. Kayabe ring mibalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela. Sinikap na ngang Maria iting bage king pusu na, at dinagul ya i Jesus king masanting a pamikakatawan, ampon king kabiasnan, at katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Pit Señor, ngara pu reng bandang Visayas, yapin pu ing kafiesta na ning Santo Niño. Kaluguran kung kapatad, nung atin pung metung a debosyun a laganap, palage ku pu mabilug a Pilipinas, yapin pu ing debosyun keng Santo Niño. Anya pin pu all over the world, itamu mu pu ing magmasusi on the third Sunday of the year, king fiesta na ning Santo Niño. Pero ngeni pu kanu ditak-ditak, uli da reng kekatamung kabalen, reng kekatamung ka-Pinoy a memamunta na abroad, medyo dadaladan ya naman ining debosyun a iti. Keng nang balang bale, e malyaring mawala king altar ing Santo Niño, ne pu. Ikayu, atin kayu? O, alus tatang-utangan pu atin. Agyang nukarin akit me ini. Pota pung ma-bless kung bale, misan mag-bless ku, atsu na ku. Among sagli pu ne, atin tamu mung panayan. Panenenayan ke rugu. Kaybat, ala yu pa pu ing panayan tamu. Pinandit pu darala re. Santo Niño ya ne pu. Ini pwede tana pu, magumpisa tana, magumpisa tana. Ing Santo Niño. Balamu mu pu, ya ing balamu miyembru ne ning familia, kayabe ya king metung a pibale-bale. Ini pung debosyun a iti, e mu keng bale, agyang keng kilwal e wari, pota pung sake kang jeep, ya pung mamamag-commute ku pa, akit mu la kareng XLT, kareng sarawan yang minunang panaun, atsu la pu ketang arap na ning driver, at balamu mu yang mamantabe king kekang pamaglakbe. Ay, agyang karen pung establishments, tindahan ya yan, botika ya yan, e gana-gana, atin la naman pung malating altar, atsu ya pu karin ing Santo Niño. Neng kai kayabe ne pa ing Buddha, ne pu? O kaya neng kai naman, kayabe ne pu itang tugak, tang makanyan, tapung ating pesos keng dila. Diyos ku, inabi re rugu. O kaya itang pusa. Nang kakanyan, kayabe ne pu rugu ning Santo Niño gewa reng pampaswerte ne pu. Pero ini pu ing kekatamung debosyun keng Santo Niño. Kaluguran kung kapatad, nung lawen me pu ing Santo Niño, metung keng akit mu ya pin itang tatalan yang yatu. Tatalnan ne ing yatu. E wari pu, sung matua ka, kaybat ing anak, e mu patalan kaya ing miyayaliwang maulaga't importanteng bage. Halimbawa, mig-outing kong buung pamilya, darala ya ing susi ning bale. Panabilinan me wari ing bunsu, o pakatalnan me ini, nga mu, ikang talan ke susi ne, nga mu. Mula, ala ka sung gewa mu ita. Uling nung ali, mabating ya, e me pagkatiwala kaya ing metung a importanteng bage, talnan ne ning matua. Makanyan mu naman, e wari, pota pung alimbawa, ing cellphone mu kasali-sali na, kamal na, Ginu ku. O neng ya ita, ikit ne ning apu mu, bigla-bigla, pamyalungan, dala me keni yan, e me pakikialaman yan, asira me yang kasasali na pa mu. So, ing metung a bage, it's very precious, very important, very expensive, e me patalan king metung a anak. Pero nung pansinan ye pu ing Santo Niño, tatalnan ne ing yatu, ne pu. Nanu kaya ing pakibat keni? Ay, ini pung ebanghelyu, saupan na katang makibat kanyan. Ing anak a Jesus, minta la king Jerusalem. At karin king Jerusalem, mekipamiesta la. Anyang muli la, aba, e ra ne pala yabe, e ra pansinan. Ibig sabihin, mebating ya ing anak, ne pu. Nung anak ka, mebating ka, the tendency, mangaga ka. Milyari na pu kaku yan, anyang e ra ku dinakit misan a aldo when I was in grade 1. Atsu ku pu keta suluk, takut ku, kiyak kung kiyak. Pota atin lumapit kanaku, mangatakutan ku, balak mangwa yang anak, ne pu. E ke makaibug magtiwala karing aliwa. Ala kang aliwang pantunan nung e mu retang pengari mu, ampo ing darakit keka, iko ya ku, ne pu. Takut kung takut. Pero, anyang akit da na ku, kanita ka pa mu mipasno. O, ing anak a Jesus, e man mu mangaga. Ing anak a Jesus, e man mu meligalig. Ing anak a Jesus, e man mu mitakutan, ne pu. Bakit? Because he knows he is with the Father and he is safe. Kayabe ne, atsu ya king baluarte na ning Ibpa king Jerusalem. Abe no reng makatakut, deng manitinda, deng mangumersyu, deng pari, ne pu, retang religious leaders, a atsu karin. Samut-samut la reng tau, pero e ya mitakutan because he is in control. Balu na, atsu ya ing Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ini siguru ing pag-aralan tamu keng Santo Niño. Na itamu man, sana talan taya ing yatu, ne pu. Lalu na ngening makatakut ya. Lalu na ngening balamu, we are out of control kening yatung gagalawan tamu. Na balamu mu, very scary. Balamu itang ane karok a karok, at ne king karinat a karinat ing yatu. Pero ali, tutu, ating karokan king yatu, pero e marok ing yatu. Ating dinat king yatu, pero e marinat ing yatu. Tandanan tamu, pota pung pangadyan taya ing Ibpa mi, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, ne pu. Yan ing kayarian na ning Dios. Anya pin panatag ya lub ing anak a Jesus, uling balu neng yatu ngeni, agyu neng talnan, agyu neng i-conquer. And this is the challenge king balang metung kekatamu. Kutang makananu neng atalan. Atalan ne pu, munandili king mitmung kapakumbaban. Ing kayanakan na ning Ginung Jesus, papalto neng malino kekatamu, a migpakumbaba ya, nyaman Dios ya, at meging yang metung a anak. Pero, e liwa itang kapakumbaba na, sige, gawan yu na ing buri yung gawan. Sige, ikayu nang bala, nga mu, ali. Nune kapakumbaban a mitmung respetu king yatu. Kapakumbaban mitmung kagalangan king yatu. Tang e ne siran, e ne pu abusuan, e ne pu maltratuan ing yatu. Arapan ne mitmung kapakumbaban, pero mitmung sikanan a lub ibat king Dios. O iti ing pamanalan king yatu. Kadua, lawen taya makananu neng telan ing yatu, mitmung masabal at mitmung lugud. O ini pu, ulit-ulitan ke, pisyag taya pa ini inyang milabasan a Pasku. Anyang deng kabalen tamu me-odet la, megmasabal tamu, pepakit tamu ing lugud tamu king metung at metung. Ngening atsu ne na naman pu ining mabayat a panamdaman tamu uli na ning pandemya, atsu pa rin itang masabal king metung at metung. Atsu itang lugud at pakamal karela. Yan mung pamag-face mask tamu, ne pu. Metung neng respetu at masabal karela. Pota carrier ku, nya pin, e na ku pa mu arapan. O ini, metung yang respetu at mitmung sikanan lub tayang arapan ing yatu. Katlu, yapin pu ing ikit tamu king Ginung Jesus, ing kapamintuan na king Dios. Pansinan yu pu, e wari, mewala ya, mebating ya Jerusalem. Pero nukarin na danasan ing kasakitan at arapan ing krus, Jerusalem mu naman. Mewala ya pu kanu kening ebanghelyu ngara ning San Lucas, katlung aldo, ikit de. King kamatayan na king krus, king katlung aldo, sinubli yang mebie. E gana-ganang ini, kaburian at pamanupad na king Dios a Ibpa na. Yan ing keyang kapamintuan king kaburian na ning Apung Ginu. At itamu man, as we hold the world in our hands, let us always be obedient to the will of the Father. Nanu ing buri nang pagawa ning Ibpa kanaku king yatu? Nanung pamaningat ing buri nang pagawa ning Ibpa kanaku king yatu? Nanu ing buri nang maging misyun ku king yatu? Ing sabla ngeni kapamintuan ngan kaya. Anya aintindian taya ing Santo Niño, bat atalnan ne ing yatu agyang king kayanakan na. Itamu, agyang king busal ning kainan tamu, ning kasalanan tamu, panwala ne ning Dios ing yatu kekatamu. Pero kalupa na sana ning Ginung Jesus, king pamanalan tamu king yatu mitmung kapakumbaban, kagalangan, dapot mitmung sikanan a lub arapan ya iti. Mitmung masabal at mitmung lugud king yatung gagalawan tamu. At migit king sabla, kapamintuan king Dios, nanu ing buri nang ipairal kening yatu a tatalnan tamu. Ing Ginung Jesus, ing Santo Niño, pepanwana ne ing yatu. Kapamilatan tamu, sana, king pamanalan tamu kaniti, pipanwanan ya naman ing yatung tutuknangan tamu. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Anting anak ning Dios, ipagkatiwala tamu ing kekatang sarili keya, at ngatangan pung manalangin, Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng tetagan mibili karing kekeng sarili, karing gamat mu, uling balu ming kaluguran mu kami. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kasimplian magsaya, karing anggang mayap a kalam a bubudbud mu kekami king bie, at king lugud a malyari ming tanggapan, at ibie king metung at metung. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kusang maging tapat at makatuliran king sarili at karing aliwang tau. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ibie mu kekami ring amanung makasikan lub, ba mi lang ayangat ding mag-alinlangan, ding milako na tiwala king sarili, ding ala nang pag-asa king paintungul. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng masapsap a lugud karing anak, at king sablang malati at matbud. Ban asaupan mi lang dagul anting malaya at responsabling tau. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu karing kekeng komunidad ing espiritu ning masayang pamananggap at kasuyuan. Ban miyabe-yabe atalakad mi ya ing metung a iglesia, a nung nu ya mabie i Jesus. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing lugud at tiwala ning kekang Anak, yang maging tanda ning balang metung kekami, at tumayid kekami painturu keka, O mabie ming Dios, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, kambe ring mabsayang pusu, mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la keni ring misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak, a meging metung kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sa ning karampatan a pamanyamba't ganap a pamakikasundu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, inya ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a panenasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Pauli na pu ning maka-alert level 3 tana na naman, magbalik tamu pu keng datang pamakinabang, keng kayu pung luklukan, munta la pu keng deng EMDC. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili. Abe ra ka, iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e na kami dapat tumakut, kabud na sasalikut at e na mikimut. Abe ra ka, ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makaambang ne namang mikalat ing bayu nang lupa anting Omicron, abe ra ka karing taung alang sawang sasaup at liningap karing mirirekkan. Lalu la ring kekaming frontliners king pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamikisanmetung king kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan at bie pamanalangin. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus, Dios a busal tamu, kayabe mi. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia pinawi mu ing danup mi. Kambe ning Anak mung mibait king Birhen Maria, parati mi sanang pagdulapan ing kekang kaburian, sumulung king edad, kabiasnan at grasya, at ating kamalayan king kalugud-lugud kami keka. Iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Ma-report ya pu ngeni ing financial statement for the month of December at kaba pung magaganap ita, mag-second collection tamu because it's third Sunday pu ngeni. Ing kekatamu pung beneficiary for this month, yapin pu ring Pro Negritis, ampo pa ing Sancta Infantia. Bustan yu ku pung basan kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending December 31, 2021. Income derived from mass collections, 544,938. Mass intention, 74,500 pesos. Baptism, 78,850 pesos. Wedding, 11,000 pesos. Canonical documents, 2,200 pesos. Office donation, 6,670 pesos. Online donations, 32,683 pesos. In gross income for the month of December 2021, 750,841 pesos. Operations and parish rectory related expenses. Operational expenses, which includes salary of personnel, 91,000 pesos, stipends, 49,500 pesos, fuel and transportation, 5,000 pesos, communication allowance, 3,000 pesos, subtotal, 148,500 pesos. Parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 34,967 pesos. Utilities like cable, internet, and electric bills, 24,252 pesos and 25 centavos. Office supplies, 6,000, I'm sorry, 600 pesos. Miscellaneous service cost, 3,000 pesos. Subtotal of 62,819 pesos and 25 centavos. A total of 211,319 pesos and 25 centavos for our operations and parish rectory related expenses. Yawas tala pu ketang kekatang gross income, so our excess from income over expenses comes to 539,421 pesos and 75 centavos. Ini pu i-distribute tayang 50% share for parish fund, 269,760 pesos and 88 centavos, at 50% share for parish priest discretionary fund, 269,760 pesos and 87 centavos. Anya pung December, as of, I'm sorry, anya pung November, as of November 30, 2021, atin ta pa pung deficit, 60,929 pesos and 19 centavos. Iti pu carried over ya king end of the month of December 31, 2021. Ngeni, i-report ke pu kekayu ing parish funds. Funds available as of November 30, 2021, 36,423 pesos and 48 centavos. Ding expenses tamu pu, church expenditures, 65,320 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Christmas decors, 6,710 pesos and 50 centavos. Flower decorations, 17,000 pesos. Repairs and maintenance, 6,499 pesos. Incentives, 12,500 pesos. SSS contribution for the fourth quarter, 2,340 pesos. Office supplies, 2,500 pesos. Representation, 1,550 pesos. A total of 125,094 pesos and 50 centavos. Ing fund balance tamu pu, atin yang deficit a 88,671 pesos and 2 centavos. At idagdag taya pu ing 50% share for parish funds as of December 31, 2021, amounting to 269,760 pesos and 88 centavos. Kaya ing total funds available tamu as of December 31, 2021 amounts to 181,000 pesos, I'm sorry, 181,089 pesos and 86 centavos. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan a sasaup king kekatamung parokya. Dakal pu salamat, lalu na pu anyang Pasku, simbang bengi, angga na pu ngeni, lampatan at kayu pung susuporta king kekatamung parokya, dakal pung salamat. Pasalamat tamu rin pu kareng parokya na ning San Antonio de Padua, Lubao, panimunan na pu ning kaluguran at kaklasing yamung Steve Susi, inampun da katamu pu last Sunday, angga na pu rening aduang misang Wednesday and Friday. So the office will be open na pu kanyan, regular office hours ta na, at kaybat deng masses pu will resume starting today. Keng pung Friday, fiesta na pu ning Santa Ines, ne pu. Ing misa ra, miyabe ne mu ketang misang alas 5 na ning gatpanapun. Makanyan mu rin pu, ing kabukasan naman, Fiestang San Vicente. Ing misa naman pu, uling alang misa ketang aldo ngeni, aldo ya Sabadu, alas 7 ne ning abak. Ne pu. Apin na pu, apin na. So, alas 7 ne pu ning abak. E ta na pa pu mag-triduum, nobena, ita na pa mu pung misa. Aintindian da na pu siguru ring kekatamung kaparokya karin. Nanu pa? Ala na pu siguru kanita. Talakad tamu pu. Deta pu magdalang Santo Niño, kabit yu pu keng harapan yu. Aku na mu pu ing dumurut bang kanita e ta na misikit-sikit keni arap. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Kaniting Eukaristia, peparangalan taya ing Santo Niño, ing Anak ning Dios, mibait ya anting metung a bingut, dapot e menatiling metung a anak, sinulung ya king edad, meging metung yang matikding lalaki a magligtas kekatamu kapamilatan ning sarili nang matampang desisyun at pamagtagulaling. Iting lalaki ing sukat tamung tularan, ing keyang bie ing sukat tamung isane, ing keyang katuliran, lugud at ganaka, sukat tang irake karing makapadurut kekatamu, ban maging kanwanan kayu karing sabla. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Durutan ko pu ring Santo Niño, deta pung ating anak, lalu na ating salonerung anak, atin ta pung mapilan a galang-galang keta, malyari tamu pung magbakal para karela. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.